Today we will learn how to ask for something in Welsh. Gai, os gwelwch yn dda, means may I have, please. Gai, may I have, os gwelwch yn dda, please. Gai laeth, neu lefrith os gwelwch yn dda. May I have some milk, please? Gai laeth, lefrith os gwelwch yn dda. Gai ddŵr os gwelwch yn dda. May I have some water, please? Gai ddŵr os gwelwch yn dda. Gai sydd oren os gwelwch yn dda. May I have an orange juice, please? Gai sydd oren os gwelwch yn dda. Gai de os gwelwch yn dda. May I have some tea, please? Gai de os gwelwch yn dda. Gai goffi os gwelwch yn dda. May I have a coffee, please? Gai goffi os gwelwch yn dda. Gai ysgytlaeth os gwelwch yn dda. May I have a milkshake, please? Gai ysgytlaeth os gwelwch yn dda. Gai siocled poeth os gwelwch yn dda. May I have a hot chocolate, please? Gai siocled poeth os gwelwch yn dda. Dy dro di nesaf. Your turn next. Dy dro di nesaf. Gai goffi os gwelwch yn dda. Da iawn. Gai ddŵr os gwelwch yn dda. Gai de os gwelwch yn dda. Gai sydd oren os gwelwch yn dda. Gai ysgytlaeth os gwelwch yn dda. Gai laeth neu lefrith os gwelwch yn dda. Gai siocled poeth os gwelwch yn dda. To answer yes or no to a question beginning with gai, we say K or na che. K, yes you may. Na che, no you may not. K, na che. Gai ddŵr os gwelwch yn dda. K. Gai ddŵr os gwelwch yn dda. Na che. Rho gynnig ar ateb K neu na che i'r cwestiynau canlynol. Have a go at answering yes or no to the following questions. Gai laeth neu lefrith os gwelwch yn dda. K. Gai goffi os gwelwch yn dda. Na che. Gai de os gwelwch yn dda. K. Gai ysgytlaeth os gwelwch yn dda. Na che. Gai ddŵr os gwelwch yn dda. K. Gai sydd oren os gwelwch yn dda. Na che. Gai siocled poeth os gwelwch yn dda. K. Iechyd da a hwyl fawr.